आगे इस लेक्चर में हम समझते हैं कुछ इर्रेगुलर वर्ब्स को और उनके मतलब को, ताकि हिंदी से जब हम इंग्लिश में कोई सेंटेंस बनाएं तो हमें इन वर्ब्स की जानकारी का फायदा मिल सके। Say, said, said, कहना। See, saw, seen, देखना। Seek, sought, sought, मांगना। Sell, sold, sold, बेचना। Send, sent, sent, भेजना। Set, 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 जरमाना या संग्रहित करना। Sow, sowed, sown, सिलना। Shake, shook, shaken, हिलना या हिलाना। Shine, shone, shone, चमकना। Shoot, shot, shot, गोली मारना। Show, showed, shown, प्रदर्शन। Shrink, shrank, shrunk, सिकुड़ना। Shut, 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 बंद करना या बंद होना। Sing, sang, sung, गाना। Sink, sank, sunk, डूबना। Sit, sat, sat, बैठना। Sleep, slept, slept, सोना। Slide, slid, slid, फिसलना। Speak, spoke, spoken, बोलना। Spend, spent, spent, खर्च करना। Spit, spat, spat, थूकना। Split, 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 अलग अलग करना। Spread, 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 फैलाना। Stand, stood, stood, खड़ा होना। Steal, stole, stolen, चुराना। Stick, stuck, stuck, चिपकना। Sting, stung, stung, डंक मारना। Stink, stank, stunk, बड़बू मारना। Strike, struck, struck, प्रहार या हड़ताल। Swear, swore, sworn, कसम या प्रतिज्ञा। Sweep, swept, swept, साफ करना या झाड़ू लगाना। Swim, swam, swum, तैरना। Swing, swung, swung, घूमना या झूलना।